Niamgri ro·ong bogotanirangko dontongatna DFO ka·dongatanirangko on·angaha. Drugs-rangko badingsrukatanio jak donggipa manderangko rim·a. Mande saksani sigimin manggisiko Ribai Nongpoh biaponiko man·enga. Assamni Kamrup biaprango mongmarang re·baenba dingtang dingtang ge·a gamanirangko nosto ka·e donenga. Sakani rimchaksoa da·alni skanggipa koborrangna. Koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koborniko knasona man·enga. Koborrangko an·ching da·o jokjok knaengkuna. Niamgri badingsrukatanirangko dakna joton ka·enggipa manderang bang·bata changon Assam a·doko tangdo rikrikenga. Jeon mejal salni bako mangmangsan Assam a·dokni damsa biap jean Dibrugarh ong·achim ia biaponiko badingsrukatenggipa drugs-rangko ra·sekna man·angaha. Ia obostao jak donggipa mande saksaba rim·ako man·aha, je mandean Choalkowa Garbandi Chuk biaponi ong·a inenba koborrangko on·ataha. Dos dakgipa mandean bilsi 26 ong·gipa Arfan Ali minggipa ong·a. Jean badanggimin sal somoirangoba niamgri drugs-rangko badingsrukatanio jak donggipa ong·a inenba police-rang ia mandeni kosako potchipe aganangaha. Ia mandeaniko ra·sekna man·gimin drugs-rangaraba heroin-ra gram 24.23 ong·a. Aro ia drugs-rangsan ong·aija gipin bosturangkoba ia mandeaniko ra·sekna man·angaha. Chinga ia mandeni gimin sruksruk kobor on·atako man·soaha. Iani ja·mansa ia mandeni re·baengako niksoenba chinga iako chagrope rim·e ia mandeaniko am·sanion gram 24 ong·gipa drugs-ko ra·sekna man·jok inenba custom department-rang koborna u·iataha. Iana skang mangmangba kg 2 ong·pilgipa drugs-rangkoba ganjarangko sakgni manderangko rim·a baksa ra·sekna man·angachim. Ia sakgni manderang chong·motan Basanta Kurmi bilsi 22 ong·gipa, Ajat alias Teru Kurmi bilsi 55 ong·gipa ia sakgni mande drugs-rangko bang·bata biaprangonan palbadingatna joton ka·rongenga. Gipin biaprangoniko Assam a·dokon ra·bae ianigipa drugs-rangkoba packet-nigipa bosturangko chadamberangna palrongenga ine koborrangko man·soaha. Ia manderangko baditaba jana kingkingde bail man·gija dake donangkugen ineba police-rang koborna aganangaha. Assam a·doko drugs badingsrukgiparangni a·selo bang·bata chadamberangni janggi tangani chorangan gimatako man·engaba, poraianirangko gimate dingtang dingtang nanggija kamrangko ka·skaengjok inenba koborrangko on·ataha. Minggipin kobor. Niamgri dake chibimarangoniko rong·te an·ching bikote ra·giparangni a·selo chiring chibisikrang da·o tipna a·bachengenghanigimin, niamgri dake bikotenggipa rong·te an·chingrangko dontongatna ja·kurangko ga·angenga. Chokpot Regional Unit-ni dolsa GSU dolrangba Divisional Forest Officer-ko grongenba Darengre chibimaoniko niamgri rong·te bikotanirangko dontongatchina gita agan golpogrikaha. Aro ia agan golpogrikanio uamangna DFO ka·donganirangko on·angaha. Ia biaprangoniko niamgri rong·te an·chingrangko bikote ra·enga ine badi ka·doatanirangko dakenchimoba, da·ona kingkingba ia biaprango niamgri rong·te an·ching bikotanirangko dontongatkuja ine ia biapo rong·te an·ching bikotenggipa manderangni kosako dingtang dingtang NGO-rang talatangaha. Ia somoio Divisional Forest Officer GSU dolrangna uamangni janapaniko nirokatna aro niamni a·palo ong·e kam ka·anirangko dontongatna ku·rachakangjok inenba GSU dolrang iani bidingo aganangaha. Ia chibimara songdongenggipa manderangna janggi tangani cholko on·enggipa ong·a aro ianenggipa kamrangko ka·anichi bol wa·arangna nosto ong·atanirangko ra·basan ong·aija inemangba rusiani ga·ak chong·mota ineba GSU-rang paragataha. Niamgri rong·terangko bikotanichi bang·bata bol wa·arangnan nosto ong·atanirangko ra·baengjok ine janapatengon, ianenggipa niamgri kam ka·anirangko bang·bata biaprangon Garo Hills-oniko niksona man·enga. Niamgri kam ka·anirangko dontongatna man·jani a·selon bang·bata biaprangon nosto ong·rikrikanirangko nikna man·batengaha. Ianenggipa jegalanirangko dakenchimoba mitam manderangde ianike niamgri kam ka·giparangna apsan chakpaanirangko on·skagipa dongkuenga ineba uamang suk ong·gija janape aganangaha. A·songko namdabatna aro silroro namroroatna an·ching sakantini daiton ong·a, jeon chiring chibisikrangko ripingna an·ching name dake kamrangko ka·na gita nangchongmotengaha. Minggipin kobor. Kamrup district-ni dingtang dingtang songrangona re·baenba, mongmarang bang·a gama ge·anirangkon ba buring bolgrimrangkon nosto ong·atengjok ine mijalsalni bako koborangko man·soaha. Jeon mongmarangni re·babatgipa biaprangara Bijaynagarni sepang jolo donggipa dingtang dingtang songrangona ba Rangamati songni bang·a biaprangonan re·ange mongmarang nosto ka·engjok inenba koborangko on·ataha. Ia mongmarang ia biaprangona salwar re·basmani a·selon ia biaprango songnoa a·chenggipa songni nokni manderang ia biaprango tuna cha·na rona man·gija dake nirok simsake donna nangsimengjok inenba koborna uamang iani bilingo aganangaha. Uamang ia biaprango tomtom re·rame roaia ong·ja, nimangba gama ge·anirangkoba bang·akon nosto ka·engjok inenba koborna uiataha. Gama ge·anirangko nosto ong·atna skangan ia biapranganiko rikgalna chon ka·genchimoba, manderangni janggirangna kenchakanirang dongenganigimin ia biapranganiko rikgalna altua ong·ja inenba songni mande saksa koborna uiataha. Mongsongbate mongmarang ia biaprangona walni bakosa re·babatenga aro walni bakosa ge·a gamanirangkoba te·rikrangko cha·e bon·atenga inenba uamang aganangaha. Basakoba ia biapona manggittam mangbri mangbongana kingking dake ia biapona mongmarang bang·e re·baenga. Jeni a·selon ia biaprango kam ka·enggiparang mitamde kate chakna nangpilengjok inenba aganangaha. Je manderangan ia biaprango grik baganrangko dakgipa ong·achim grik baganrangkoba chu·gimikko nosto ong·ate galangjok ine koborangko on·ataha. Ianigipa obostarangko nikani ja·man Forest Department-ni West Kamrup Forest Division Forest Department-ni ning·o donggipa Loharghat Regional Forest Office-na uiatanirangko on·angachim, indiba mongmarangko ia biapo a·rikgalatna re·baaniko chinga nikna man·jajok inenba songni manderang suk ong·gija janape aganangaha. Forest Department-ni gita ia biaprangona re·bae mongmarangko rikgale galatgenchimode songni nokni manderangna kenchakanirang dongjoajokchim inenba koborna uiataha. Minggipin kobor, mande saksani sigimin manggisiko Ri Bhoi district-ni Umtasor Maudakar biapni nok ge·saoniko manggisiko man·angaha. Ia manggisiko man·a baksana uni gitoko matanikoba nikna man·jok inenba koborangko on·ataha. Ia sigimin manggisiara bilsi 35 ong·gipa Amison Muru minggipa mandeni manggisi ong·achim. Bristibal salni bako ua noko saksa dongengaachim. Ia nokmiting somoiosa tanggitik ma·sina man·gijagipa denggu manderang uni nokona napdraenba matchramgipa atechi uko gitoko rate donangjokba matatjok inenba koborangko on·ataha. Songni nokni manderangba Umtasor Maudakarni biapni saksa dilgipa indake talatanirangko on·anga. Ia obostako chinga attamni 7:30 bajimango man·soaha. Iani ja·man chinga a·sel ong·chakgipa biapona re·ange nion ia biapo ia mandeni sigimin manggisikoba an·chirara dake dongako nikna man·jok inenba aganangaha. Police-rang da·o ia obostako sandina a·bachengaha aro dos dakgiparangko bakan rim·na man·gen ine ka·donganirangko paragitaha. Manggisiko nangchongmotgipa dakna nanggni jean postmortem ong·achim iako ka·na gita Civil Hospital-ona watataha. Ianigipa manderangko so·ote galani obostako uni songo da·osa skanggipa nikna man·chenga inenba songni nokni saksa dilgipa ba ja·dilgimin mande koborna aganaha. Da·alsalni skanggipa koborangko knatimsosakani pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborangko parade on·atgen. Pilakko mitela.